Así es, Alejo, qué rico poder volver a compartir contigo y con todos los televidentes que siempre están en sintonía con nosotros en su programa también, Los Sonidos de la Tierra, habitando el mundo a través del sonido. Les contamos y les recordamos que en este momento estamos celebrando o estamos en una etapa de una segunda temporada de nuestro programa y con ello vienen secciones nuevas, así que vamos a ir con la primera, que es la trivia, acerca de ¿qué conocen ustedes o un dato curioso de la Escuela de Música de Alfarería de Sonidos de acá de la Corporación Cultural Nibra? He escuchado hablar de ella. ¿Hace cuánto la conoces? Hace unos 4 o 5 años he escuchado hablar de ella. En este momento un hijo mío está estudiando clases de guitarra con ellos. Pues como corporación hace ya más o menos 3 años y a Nibram pues hace muchísimo tiempo, desde una vez que los grabé en el Instituto de Cultura hace ya más o menos unos 7 años. La corporación la conozco hace como unos 5 años. Hemos estado en contacto con Alejandro, con Julián, han sido pues como compañeros de música también de mi esposo, profesores de mis hijos y bueno, y hemos conocido un poco el proceso de ellos, de la escuela de música, que ha sido muy bonito. Me parece que es muy útil porque genera cultura, un espacio para la cultura donde los jóvenes están pudiendo ejercer en algo diferente a otras cosas que les hacen daño. Mientras que ahora están haciendo algo útil, aprendiendo algo para un futuro. Me parece pues que el proceso es muy importante principalmente para los jóvenes. Pienso que les permite a la comunidad juvenil desarrollarse, que estos tengan un espacio cultural donde puedan aprender. Aparte, o sea, no solo es como el instituto ofrece unos programas y ellos también a través de sus programas abarcan muchísima más cantidad. Eso permite que muchísimos más jóvenes tengan como ese espacio y se interesen por la cultura, por la música, por todo ese tipo de actividades que de una u otra forma los alejan como de malos caminos. Me parece muy bueno y me parece muy completo, me parece muy bueno que los niños tengan la posibilidad de ver diferentes clases de instrumentos y que también tengan teoría de la música, porque es un complemento fundamental para que ellos crezcan como muy estructurados en la música. Pues para nosotros es muy bueno porque eso mejora mucho inclusive el sector, ayuda para que el sector tenga mejor ambiente y ayuda mucho. Me parece pues que principalmente por la nueva sede es algo que le hacía falta a Nibram, ¿cierto? A la corporación, porque eso permite sostener los programas, permite que haya una estabilidad en cuanto a su grupo de personas que están dentro de la corporación. Eso también refleja una seguridad frente a las demás personas que inscriben a sus hijos o que se inscriben para aprender. Y respecto al programa, me parece que ha tenido, pues es un avance significativo, y a medida que se van acomodando en el tiempo, se incluyen mejores secciones, se ha vuelto un poco más participativo de lo que antes era, y me parece muy importante, conservando lo que tenían muy bueno y añadiéndole unas cosas que lo mejoran muchísimo. Pues que participen, que se acerquen, conozcan, que se den cuenta de lo que está sucediendo, que es algo bueno que está generando para los jóvenes un espacio diferente y que les puede dar mucho beneficio y cambiar sus vidas. Creo que está totalmente invitada a un espacio cultural para aprender, a aquellos que quieren tener un conocimiento medio o básico, o quizás quien quita músicos que lleguen muy lejos. Entonces, totalmente invitados a la corporación y al programa, pues que lo vean, que lo disfruten, que se lo gocen, que aprendan bastante, porque es un espacio que nos enriquece a todos. Invito a todos los padres de familia y a los niños que le digan a sus padres que están muy interesados en conocer la corporación, que quieren venir a aprender algún instrumento, y que los papás le faciliten esto a los niños, porque para el desarrollo y para el crecimiento de ellos es fundamental. Eso les da mucha seguridad y les da otras posibilidades de vida. Bueno, y regresamos acá a la sede de la Corporación Cultural Nibram. Hoy, como parte de este segundo programa de nuestra temporada 2016, dimos una continuidad justamente a lo que sucedió acá en la inauguración de la sede.
un espacio donde tuvimos la posibilidad de compartir con diferentes artistas locales y de la región. Entonces vamos a seguir dándole continuidad en la sección Territorio Sonoro, y Mariana, también contarles un poquito qué fue lo que sucedió y cuál fue esa dinámica y esa compartir alrededor del arte y de la música. Bueno, hay que recordarles que en el programa anterior mencionamos un poquito cómo fue como esa intención que tenía la corporación de realizar esta inauguración, y que contó con personas muy cercanas como tal a Nibram, a la corporación, ¿cierto? Como dice Alejo, de acá del municipio del Carmen. Estuvo pues de Río Negro, vinimos como Mares, hubo poetas también acá del municipio, estuvo Aleteos, así un sinfín de grupos y de personas que hicieron que esta velada hubiese sido muy cercana, muy familiar, que siento yo, Alejo, que logró Nibram iniciar con un pie derecho este 2016, precisamente porque compartió en familia y le generó coherentemente un espacio a la comunidad, acorde a la propuesta artística y cultural que tiene la corporación. Porque negar que soy de ti enamorado, de tu dulce alma, que es toda sentimiento, de esos ocasos negros, un raro fulgor que me dominan e incitan al amor. Eres un encanto, eres mi ilusión. Dios dice que la gloria está en el cielo y que es de los mortales el consuelo al morir. Porque al tenerte yo en vida no necesito ir al cielo tisú, si alma mía, la gloria eres tú. Si alma mía, la gloria eres tú. De los amigos Hugo Jamioy y Vito Apuchana, que son unos poetas indígenas, vamos a compartir aquí algunos poemas. Este es del amigo Guayú, Vito Apuchana, mujer. La vida está aquí, plena, entre mujeres, mi hermana la mañana, mi mujer la tarde, mi madre la noche, mi abuela el sueño, su festejo como las casimbas es breve y profundo. Sueño venado. Busco en el espejo del agua el rostro del Irama que fui en el sueño de anoche.
Hay un chinchorro entre el sueño del wayú y el sueño propio de la tierra. Las mujeres continúan entretejiendo la vida. Mujeres aves. En una tarde ocurrió que vi a dos alcaravanes, pasaron veloces por mi enramada cantando leu, leu, leuma, leu, leu, leuma. Había luna subiendo sobre el rojo descanso del sol y los vi perderse por el camino que va hacia el Hawái de Marirop. Entrada la noche sucedió un sueño en mí, lleno de mujeres aves. Estaba Hiet Huitzú, la mujer azulejo, tejiendo con todos los colores del tiempo. Hiet Wawachi, la mujer tórtola, llamaba a sus hijos: traigan la vida aquí, traigan la vida aquí. La mujer lechuza acechaba desde el fuego de sus ojos al hombre deseado. La mujer colibrí renovaba las flores de los sueños olvidados, y muchas aves y muchas mujeres. Hiet Caray, la mujer alcaraván, allá, henchida de presagios en cada latido de su corazón. Hiet Wului, la mujer turpial, repartía el agua fresca de la risa. Hiet Isho, la mujer cardenal, sostenía el entorno en sus alas rojicenizas. Al despertar le conté el sueño a mi madre y sonrió sin mirarme. Ajá, ella es una Huaypiray, una mujer sinsonte, y a partir de entonces he venido descubriendo las plumas ocultas de las mujeres que nos abrigan. Noches en vela viendo por la ventana hacia el exterior, esperando que en un suspiro vuelva con él su buen humor. Mientras tanto llevo en mis hombros las amenazas y el dolor como estandartes de mi lucha y los que me llenan de valor para volar y vencer la impunidad, para volar y su mirada recordar, para volar y vencer la impunidad, para volar y su mirada recordar. Noches en vela haciendo de tripas corazón, mientras la memoria trae recuerdos de la barbarie y la vejación. No pueden silenciar mis anhelos de verdad, así los medios oculten con mentira, las semillas brotarán y volarán. El recuerdo y sus nombres volverán para quedarse y no volverse a marchar y vencer la impunidad y su mirada recordar. Para volar.
know Jah never let us down, pulled you right from wrong. I know Jah never let us down. Oh no, that makes the world so hard. Every day we got to keep on fighting, fighting. That makes the world so hard. Every day, and the people are dying. Hatred for anger and starvation, lamentation, but redeem to revelation. Give man your redemption. I used to give us the teachings of His Majesty, for we not wrong, not devil, philosophy. Give us the teachings of His Majesty, for we not wrong, not devil, philosophy. Feel it in the one drop, and we still find time to rob. We're making the one stop. The generation gap, no feel this drum beat. As it beats within, playing our rhythm, fighting a game, easing them skissing say. I know Jah never let us down, pulled you right from wrong. I know Jah never let us down. Oh no, that makes the world so hard. Every day we got to keep on fighting, fighting. That makes the world so hard. Every day the people out. Cuerpo en la laguna. Como a la guerra, el lago impávido sobrevivió a la noche. La luna se ha enflaquecido como una grieta que mira a los amantes. Sobre el hombre se derraman los colores del nuevo día y en sus ojos, solo y para sus ojos, se aprisiona el reflejo de ella, tendida ante el herbaje como una Venus. Un meridiano de sombra surta medio cuerpo. Un meridiano de sombra surta medio cuerpo, sus formas difusas se calan en la laguna. Su piel es la piel de las olas que vibran tímidamente. En su piel murió la noche y fue parido el sol. Bueno, hay una canción que nació como en esos momentos que la vida se pone como un poquito con nubes y oscura. Y hay como una palabra, pero también es como una sensación de andar en la vida sereno, aunque las nubes y como los vientos azoten. Serenidad, serenidad, como el lucero titilante y el sol radiante, como las aves sin premura en las alturas, como los árboles tranquilos. Serenidad, serenidad, serenidad. Si tu alma entristece por no andar en libertad y la tempestad te envuelve sin piedad, si el amor emprende el vuelo y se va la luna llena, la tierra arde en llamas que te queman. Si las penas de repente se posan en la frente, enmudecen las palabras, humedecen tu mirar.
viento enfurecido azota los latidos. Los pájaros etéreos huyen despavoridos. Serenidad, serenidad. Serenidad, serenidad. Como el barquero con su remo en el vaivén del mar, en el vaivén del mar. Como se mecen las florestas entre la lluvia. Y el pescador en la creciente sereno va, sereno va. Como el barquero con su remo en el vaivén del mar, en el vaivén del mar. Bueno, regresamos a nuestra sección Territorio Sonoro. Esperamos que ustedes hayan tenido la oportunidad de disfrutar de este espacio en caso de que no hayan venido a la inauguración, y a todos esos grupos o personas que nos acompañaron, el público y la comunidad en general, ojalá se hayan podido ver reflejados y recordar esa noche tan espectacular que vivimos acá precisamente en esta sala de la nueva sede de la corporación. Ahorita vamos a ver una nueva sección que también es nueva, que se llama ¿A qué suena?, que en lo personal me encanta porque es la posibilidad de que ustedes como comunidad y todos los invitados que tengamos puedan expresar a partir de lo que escuchan, de un sonido o de una música específica, algo que esa canción les esté transmitiendo como tal ese sonido. Hicimos un ejercicio de Alejo muy bonito con unos niños de acá, estudiantes de la escuela de música, y ellos lograron incluso contarnos a partir de un sonido qué lugares imaginaban, qué instrumentos se les venían a la cabeza e incluso qué color tenía la canción. Así que es una sección bonita, sentida y también muy participativa para la comunidad. ¿A qué te suena esa canción? A guitarra. A guitarra. Como a guitarra, a flauta. ¿Y qué te imaginaste? Estando en un hotel, cantándole a una bienvenida. Recuerden que pueden estar en sintonía con nosotros los miércoles a las 6:30 de la tarde y los domingos a las 2 de la tarde con repetición. Agradecerles una vez más por estar en sintonía con nosotros, acompañarnos en esto que llamamos los sonidos de la tierra, habitando el mundo a través del sonido.